chroeso I podlediad newydd sbon I mewn i'r gôl. A da ni'n meddwl y cynta erioed am glwb pêl-droed Wrecsam yn yr iaith Gymraeg. Felly mae'n ddiwrnod hanesyddol. So yma hefo fi I helpu, mae Ifor Owen sydd un o gochion de Cymru, fel mae'r tri ohonyn ni. A mae efo'r wreiddiol o Wrecsam sydd yn anhebygol falle I rywun sy'n cefnogi Wrecsam, achos mae'r gweddill ohonyn ni falle dod o weddill y gogledd. Mae Arwel Owen wedyn dod o Lansanan, cyn chwarae'r Llansanan Cymric, cyn chwarae'r reolwr Cymric y Gaerdydd, a'r enw I ydy Alun Owens o'r Wyddgrug yn wreiddiol. Felly mae yna 3 Owen yma, ond mae gen I S ar y diwedd fel ledodd Ifor falle fo hynny, achos bod hi'n special. Ond do'n I ddim yn weld fo hynny o reidrwydd yn beth da. Felly, da ni'n mynd I siarad am glwb pêl-droed Wrecsam. Mae'n amser cyffroes iawn wrth gwrs, a dyna pam oedden ni'n meddwl bod yn bwysig fod yna gyfle I drafod yn yr iaith Gymraeg. Fydd yna gyfle I gysylltu hefo ni, wrth gwrs, da ni'n rhoi manylion yn hwyrach ymlaen, a da ni'n mynd I drafod am bethau sydd wedi digwydd yn yr wythnos diwetha, falle cyffwrdd ar bethau sydd wedi digwydd bendant yn y misoedd diwetha, a wedyn edrych ymlaen ar y diwedd at beth sy'n mynd I ddigwydd wythnos nesaf ac ar ôl hynny. Iawn. Da ni'n mynd I ddechrau efo disadwn, oedd y 3 o'n ni mewn car I Bromley I weld Wrecsam yn chwarae, a dyna lle ddoth y syniad I wneud y podlediad. Fuddugoliaeth 2 gôl I 1, a Notts County hefyd yn cael gêm gyfartal, a hynny'n golygu fod Wrecsam erbyn hyn 3 phwynt ar y blaen yn y gyngred cenedlaethol, a wedi chwarae 1 gêm yn llai. So, Arwel, beth y deimlad ydy ar ôl gêm dydd Sadwrn? Ie, dwi'n meddwl, oedd o wastad mynd I fod yn potential brown skin. Di Phil Parkinson ddim yn licio pitches plastig na chdi. A dwi'n meddwl, mae o'n teimlo'n rhwysedig iawn yn chwarae ar pitches plastig, yn amlwg Bromley efo pitch 4G neu bynnag oedd o. A dwi'n meddwl, oedd yn gymaint o siom peidio wneud y gorau o'r ffaith bod County di gael gêm gyfartal cwbl wythnosau nôl a Wrecsam yn chwarae yn erbyn Maidenhead. Dwi'n meddwl oedd y siom o ildion hwyr yn y gêm yna. Dwi'n meddwl oedd hynny gobeithio yn gefn meddyliau'r chwaraewyr a Phil Parkinson. A felly, dwi'n meddwl oedd o'n achos o bod ni wedi gallu gwneud hynny. Di llwyddo yn y cam yna, os oedd County'n slipio fyny, o'n i'n cymryd mantis o hynny, a do'n ni digon ffodus I wneud hynny dy Sadwrn. Dwi'n teimlo bod ni'n wedi bod chwarae'n briliant. Di perfformiadau ddim wedi bod yn argyhoeddi fi bod ni'n chwarae yn dda ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl da ni yn gwneud digon, da ni'n just about yn gwneud yn digon I ennill. Dwi'n meddwl, os oedden ni'n onest, oedden ni ddim wir yn edrych fel colli drwy'r gêm, ond ni'n teimlo yn amlwg golgeidwad newydd I Bromley, bachgen ifanc, ac oedd o gêm reit da, nath o gwbl o saves da iawn, a just fumble bach I roed cyfle I Bromley yn yr ail hanner. Na, canlyniad oedd angen I ni gael, dwi'n meddwl dyna'r weekend cyntaf lle mae ras I ennill y gyngrair wedi troi cornel I Wrecsam, dwi'n meddwl oedd yna rhywfaint o ryddhad, dwi'n meddwl, ar ôl gêm yna. Beth I fel Ifor? Ie, cytuno, doedd o'n berfformiad spectacular, nag oedd, oedd just yn ddigon I ennill, cymryd mantais o'i camgymeriadau nhw. A 2 beth dwi'n gofio am y gêm, un ydy Leighton mynd I ffwr. 2 gwaith mynd I chwarae yn Bromley, a diom di cwblhau gêm yna eto. A peth arall, o'n i'n meddwl oedd yn neud yn fwy nerfus tua'r diwedd. Oedd y gêm di dechrau'n hwyr, wedyn oedd Notts County di gorffen chwarter awr o'n blaen ni. Wedyn oedd y chwarter awr ola yna, y bach yn tense, a mae hyn yn baratoi da ar gyfer diwedd y tymor, dwi'n meddwl, ple bydd pethau'n dod yn fwy a fwy tense ty diwedd. Da ni wedi cael dipyn o squeaky bum time. Lot I boeni am. Ydy, ie. Alex Ferguson, fel sy'n deud, Arwel, yn sôn am y squeaky bum time, da ni bendant yn agasau at hynny. Ond mae rai fi ddeud, ar ôl bod Maidenhead pethefnos ynghynt, o'n i'n teimlo fod ni yn mynd I adael gôl I fewn yn diwedd y gêm y Maidenhead. Doeddwn ni ddim yn teimlo hynny yn Bromley, felly o'n i'n teimlo fod ni wedi dysgu rhywbeth o fanna. Ti wastad yn ewedig efo
Leighton wedi gadael y cae a Howard yn y gol, a ti'n poeni bod yna bosibilrwydd, ond o'n i'n teimlo fod ni wedi rheoli'r chwarter awr ola yna yn eitha llwyddiannus. Felly, nath hynny roi lot o hyder i fod yn onest. Cytuno ti fanna, Al o ran Maidenhead, oedden nhw'n llawn heiddi'r pwynt, yn enwedig ar y chwith, oedden nhw'n yn batro ni'n yr ail hanner, oedden nhw'n llawn heiddi'r pwynt, a nath Bromley ddim bygwth, really, oedd y gol yn slip gan Barnett, really, a oedd hi potentially offside beth bynnag, so na, oedden nhw ddim wir yn edrych fel sgorio trwy'r game, really. So, yeah, dwi'n meddwl, oedden ni just about yn heiddi 3 pwynt fanna. O'n i'n mynd i ddweud, oedd gennyn nhw dîm ifanc iawn, oedd nhw rhan fwy o'n nhw dan 5 ar 20, dwi'n meddwl o bosib nath ni'n gwneud y job yn anoddach na ddylai di bod. Gwyd oedd y pitch yn helpu, a mae'n amlwg di Mullin ddim yn rhy hoff ar pitches na chwaith, er bod wedi sgorio 2, mae o'n cael effaith arno fo, lly. So, nath o ddim sleidio ar ei benglid i fewn i'r gornel fel mae o bob un tro arall, felly dwi'n meddwl hynna'n deud dipyn, a nath Parkinson sôn bod gen efo rhywfaint o anaf yn doedd ar ei benglid, felly ond hefyd, wrth gwrs, bythefnos yn ôl, pan oedden ni'n Maidenhead, oedd Notts County wedi cael gêm gyfartal yn Bromley, doedden. Felly, yn y cyd-destun yna, mae o'n le anodd i fynd ar gae plastig, felly oedd o'n ganlyniad, os nad yn berfformiad arbennig o dda, i fod yn onest. Ond nes ti sôn efo'r am yr un peth hynod o drist, a trydydd tro i Leighton beidio gorffen y gêm yn Bromley, rioed wedi llwyddo. Paid y crio. Na, wel, mae o'n golled, a mae o hefyd yn dod â ni at yr ail beth. Mae hi rwan yn bron yn 8 o'r gloch ar nos Fercher, yr ail ar hugen o Fawrth. Mae'r ffenest drosglwyddo yn mynd i gau nos Fori. Da ni newydd glywed fod ni wedi cael chwaraewr newydd, o'r enw Billy Walters, sydd yn gallu, wel, sy'n chwarae fel blaenwr, mae'n gallu chwarae fel asgellwr neu fel canol cae. Ydy hynny'n syniad da? Nes ti ddeud penwythnos mal bod ti'n poeni bod na neb. Mae gennym ni ddigon o ddyfnder yn y garfan i gael chwaraewr yn cyfro pob un safle ar y cae. Falle o'n i bai am Paul Mullin. Mae gennym ni Palmer, mae gen ti Dolby, mae Elliot Lee a Jordan Davies yn chwarae'r un math o rôl sy'n ni ddeud. Ond does gennym ni ddim neb yn lle Paul Mullin. A fel ti'n deud, diolch yn licio pitches plastig. Mae'n deud i hun bod mae'n cael llawdriniaeth ar ddiwedd tymor beth bynnag yn dydi. Felly, dwi'n meddwl falle dyna beth i rhaid i fan hyn, bod ni jyst yn cael rhywun i cyfro hwnna nes diwedd y tymor. Mae o'n blaenwr, mae'n gallu chwarae yn y rôl rhif 10 na hefyd, dwi'n meddwl, os dyn ni'n edrych am cyfer am Elliot Lee. Mae o'n sgorio gols, ond ie, bach o journey, mae'n diod i bod, dwi'n meddwl, Billy Walters, bod i chwarae ar lefel uwch. Barrow, mae'n chwarae ar hyn o bryd. Ond mae yna gols yna. Wyt ti'n weld yn chwarae os... Wyt ti'n weld ar y fainc, neu dwi'n mynd yn gweld dod ar y fainc, ond i bai bod rhywun di brifo. Dwi'n gweld o fel sub. Mae'n ddiddorol. Mae cwpl o'r chwaraewr, Tom O'Connor, Aaron Hayden yn fod yn dod nôl yn yr wsos nesaf yma, so mae'n ddiddorol, fydd o'n ddiddorol gweld os na chwaraewr ar gyfer gorffen y tymor yma, neu ydy o'n chwaraewr gyda un llygad ymlaen ar y tymor nesaf yn y gyngrair uwchben honno dyn ni yn ei rwan. Dwi'n gwybod os dyn nhw'n mynd i fentro temptio ffawd a trio prynu chwaraewyr i mewn yn meddwl fyddwn ni fyny yn League 2 blwyddyn nesaf. Dwi'n gwybod os dyn nhw'n beth doeth iawn, ond mae'r chwaraewyr mae Parky wedi cael i fewn hyd yn hyn wedi gweithio. Ti'n sôn am Andy Cannon, mae oedd bod chwarae'n briliant dair gêm dwytha, mae oedd yn ei job arbennig o dda, so Tom O'Connor yn un arall. Mae'r chwaraewr yma sy'n mynd i ddod fewn, mae gen fo plan, a mae rhywun yn gweld. Dio ddim yn dechrau nhw'n syth ar ôl i seinio nhw'n ydy. Mae'n rhoi wthnosau neu risoedd ydyn nhw. Doedd O'Connor yn chwarae, Delby yn chwarae lot ar dechrau. Chydig iawn sydd wedi
mynd i syth i mewn i'r tîm cyntaf, de. So. Dwi'n teimlo fod yna fel insurance i ddechrau, achos os fysa Mullin yn arbennig yn brif, fysa ni denau iawn efo dim ond 2 ymosodwr efo unrhyw brofiad i fod yn onest, a ti angen 3 o leia mewn carfan yn rwyd. Mae'n bosib iawn geith y le ar y fainc, achos os di Tom O'Connor yn ôl, mae o'n gallu cyfro canol cae a cefnwr yn dydi, felly so ti'n gallu rhoi un ychwanegol ar y fainc, so mae'n bosib fod yn wedi gan fod o'n gallu chwarae fel asgellwr hefyd, mae o'n rhoi opsiynau ti'n dydi, ond dwi'n cytuno ti fod dwi'n meddwl fydd o ar y fainc disadwn. Wel, dyma ystadegyn i chi. Oedd y gôl yn Bromley, oedd y gôl gyntaf i Wrecsam ei adael i fewn mewn 333 munud efo O'Connell, Tozer a Tunnicliffe am ei gilydd yn y gem. A hefo later yna, dyn nhw ddim wedi gadael gôl i fewn eto, so mae hynny'n diddorol yn ei hun yn ydy. Mewn sawl gem mae Leighton wedi chwarae? 5 hanner chwarae oedd. Ond mi nath adael un i fewn, dwi'n meddwl, mewn gem oedd Clyweth yn chwarae pan oedd O'Connell allan. Ti wedi gwneud y waith cartre. Chydig, a just yn sydyn, gafon ni yn mynd i sôn am ystadegau chydig bach, just i edrych rwan ar Billy Walters. Mae'n chwaraewr sydd wedi chwarae 143 o gemau yn yr ail gyngrair, a 107 yn y gyngor genedlaethol. Felly mae'n amlwg yn rhywun ar gyfer tymor yma, ond falle hefyd efo tymor nesaf mewn golwg. A wedi sgorio 1 mewn 4 yn pob dim. So wedi tymor yma yn cyngor 2, mae wedi sgorio 9 mewn 30 o gemau yn yr ail gyngrair, a rhan fwyaf rhain ydy ddim wedi bod yn brif ymosodwr. Faint o gemau mae'n chwarae bob tymor? Ydy o'n eitha cyson? Ydy o'n cael lot anafiadau neu beth? Na, mae wedi chwarae diffyn o gemau. A mae hefyd yn ddiddorol nath o chwarae i dîm ec Lloegr llynedd. So le mae o bobl yn meddwl rhywfaint ohono fo fod wedi cael ei ddewis i gynrychioli'r gyngrair. 2-3 season dwytha yn amlwg o Covid, ond diom di chwarae llwyth o gemau. Cas newydd 2, Northampton 2 game, so di ddim yn sgorio'r prolific, so dyn nhw wedi prynu star striker arall. So dwi'n meddwl bod ti'n iawn rhyw fath o insurance policy, mae'n swnio fatha bod o. Ond amser o ddengys efo Billy. Dwi'n meddwl, sa Parkinson edrych yn dipyn o ffwl os rhywbeth yn digwydd i Mullin, bysa heb. Bysa, o rhaid nhw gael rhywun, dwi'n meddwl. Ar diwedd tymor diwetha, gollon ni Kwame Thomas, gollon ni Hyde, gollon ni Ponticelli, a di o'r angos dechrau tymor yma. So nath na 4 fynd, a dim ond Sam Dolby ddod i fewn, so dwi'n meddwl bod oedd angen rhywun. Fath o di bicio staff ddim wedi bod cystal yn ei ddisgwyl, dwi'n gwybod, di hynny 10 i ddweud hynny? Nath o chwarae, i fod 10, yn y gemau y troffi, nath o chwarae'n well na Dolby yn y 2 gêm, a sgorio 3 gôl, ond Mae'n Coventry a Sheffield United, wel, Coventry a pobl yn eitha siomedig, dwi'n meddwl, efo. Gafodd y gyfle yn cwpan FA, ond ddim cweit dangos. A falle dyna oedd y gemau lle oedd yna bwysau arno fo, a'r gwir amdani, fel oedd Ari sôn, da ni cyrraedd sgwici bob time fydd yna bwysau o bob gêm ymlaen rwan. So dwi'n hapus fod ni wedi gweld chwaraewr newydd. Bydd o'n ddiddorol gweld os gawn ni rhywun arall hefyd. Felly, jyst y sôn am ystadegau, mae rhaid i ni sôn am y tymor da ni wedi gael, a dwi'n meddwl mae o'n, achos fod Notts County wedi cael tymor arbennig o dda hefyd, mae o werth jyst sôn am chydig o ffigurau yn fama, sef y mwyaf o bwyntiau mae yr un tîm erioed wedi cael yn y gyngor cenedlaethol ydy 105 o bwyntiau, y Crawley Town oedd rheini, a'r mwyaf erioed yn y gyngrair, uwch y Pennod ni, ydy 106, a mae hynny'n cynnwys Premiership hefyd. Felly 106 ydy'r mwyaf sydd rioed i gael mewn cyngrair proffesiynol yn Lloegr, yng Nghyngrair Lloegr. Ar y funud, mae Wrecsam ar darget i gael 114. Wow. 94 ar hyn o bryd, A wedyn 8 gêm ar ôl, neu 7?
8 ar ôl i Wrecsam, 8 gêm ar ôl y 94. So fedra ni gael 118, ond os o'n i fynd ar yr un gyfradd. Ond wrth gwrs, mae Notts County, fysa nhw wedi chwalu'r hyn record hefyd ar y cyfradd maen nhw'n mynd ar y funud. Felly mae o yn wirioneddol yn dymor anhygoel. Yn y ddau dyn wedi cael dros 100 o bwyntiau. Ti fydden nhw'n fydden, ie. Yn anffodus, Wrexham sy'n hefo'r record am mwyaf bwyntiau erioed, sef 98, i bidio cael ei dyrchafu. Ond, wel, yn bendant fydd y tîm sydd yn ail lenni yn torri'r record hynny. Jyst gobeithio yma ddim Wrexham torri'r record i hynny. O le na ni ennill rhywbeth. Gyda, mae hynny wir. A chydig mwy, mwyaf o goliau erioed yn y gyngrair yma di 41. Mae gen Macaulay Langstaff 37. A mwyaf o gols mewn tymor ydy 103. A mae gen Wrexham a Notts County 97 yr un ar y funud. Chance yn gyrraedd y 100 di sadwn felly. So mae'r record yna mynd i fynd, dydy. Ti'n gwybod beth i record Wrexham mewn tymor? Dwi'n siŵr bod... Da ni rioed i sgorio 100 mewn tymor? Dwi'n meddwl bod ni wedi, ond mae hwnna'n waith cadre fi ar gyfer wythnos nesaf. A be mae Mewn rwan? 41, 42? 41 di Mewn, ond mae hynny'n cyfri, cystadlaethau gyd. As di Langstaff, wrth gwrs, ddim yn cymryd penalties chwaith, felly mae record o yn anhygoel. Dwi'n meddwl bod record Dixie Dean yn saff. Bydd o 60 o, ie? Ie, mae'r 60 yn saff ydy. Ni adael yr her neu Haaland, dwi'n meddwl. Ie, dwi'n sôn am rhywun sydd yn agos iawn i dorri recordiau ydy Paul Mullin, wrth gwrs. A heddiw, mae yna wedi gwneud cyfweliad yn y wasg. Cymru, wrth gwrs, yn chwarae yn Croatia, nos Sadwn. A mae Paul Mullin wedi dweud wedi sôn am y posibilrwydd o chwarae i Gymru. A dyma'r quotes. I'm from Liverpool, but I don't class myself as English. Far from it. I'd love to represent Wales. Being part of Wrexham the last 2 years, I love the people of Wales. They've took me as one of their own, and if I was lucky enough to get the opportunity, I'd be ecstatic. So mae PR o'n dda, beth bynnag. Chwarae teg. Mae Scousers yn gyffredinol. Scousers ddim yn dieddol. Mae'r gwleidyddiaeth yn adain chwyth iawn. Maen nhw'n gwrth Westminster yn aml iawn. A wedyn, dwi'n meddwl bod Mewn yn gwisgo i gael ar ei lewis o fan, dwi'n meddwl. A dydy Scousers ddim yn dieddol o gyfnogi tîm cenedlaethol Lloegr yn aml iawn chwaith. Mae cwpl dwi'n abod ddim yn cyfnogi y tîm cenedlaethol. So, dwi'n gallu gweld lle mae Mewn yn dod fan'na. A Lerpwl, hyd at 60au, y ganrif ddiwetha, oedd y ddinas efo mwyaf o siaradwyr Cymraeg yn efo, wel, dinas neu dre yn y byd. Mwy na Caerdydd, mwy na Abertawe, mwy na Wrecsam, mwy na Gaernarfon, felly mae yna lot o draddodiad Cymreig yn Lerpwl hefyd, wrth gwrs. A mae'r Steddfod wedi bod yna. 1907. Penbedw. So mae yna lot o draddodiad yma. Y cwestiwn nesaf, a dwi'n meddwl bod i'n gwybod yr ateb i hwn, ydy Paul Mullin yn ddigon da i chwarae Gymru? Sy'n ni wrth y modd yn gweld Paul Mullin yn cael cap. Sy'n ni wrth y modd yn weld o yn chwarae Gymru, fel fan Wrecsam. Ydy o'n ddigon da? Dwi'n meddwl bod o'n ddigon da i gynnig rhywbeth yn rhywle. Dwi wedi siarad efo dipyn o fans Cymru sydd ddim yn fans Wrecsam a maen nhw'n wfftio'r syniad yn llwyr. Achos bod o'n chwarae ar y lefel mae o, ddim achos dyn nhw'n mynd i fod yn gwylio Paul Mullin bob wsos, da ni yn. A maen nhw jyst yn meddwl am y safon ma'n chwarae o ran y gyngrair. Fo oedd y chwaraewr gorau ar y cae yn y gem y cwpa na bydd Coventry o Sheffield United. Dwi'n meddwl, nes di grybwyll llal ar y penwythnos hefyd, wrach, os mae gen i ni cwpl o gemau cyfeillgar yn erbyn pwy? Malta? Gibraltar. Dyna gyfle perffaith, ynddo? Os ti'r gwaith papur yn mynd drwad a... Wel, dwi'n bo.
Sa'n ni ddim yn gweld i byd i golli'n rhoi hanner gêm i Paul Mullin mewn gêm fel e, i weld sut mae'n ffitio fewn a pa fath o safon mae'n gallu chwarae, ond mae fans Wrexham yn mynd i ddweud yna, so... Dwi'n meddwl bod o llawn cystal y Mark Harris wedi cael ei alw mewn i'r sgwad heddiw. Er bod Mark Harris yn fengach na fo, mae Mark Harris wedi cael ei gyfle, a dio ddim wedi gwneud... Diolch wedi gwneud gorau o hynny, so pam lai ddim rhoi cyfle i Mullin. Dwi'n falch dio ddim yn mynd i'r chwarae yn y 2 gêm nesaf yma. Ydy, dwi'n meddwl fysa bobl bod cefnogwyr Wrexham yn hapus iawn bod o ddim wedi mynd cyn diwedd y tymor. Mae yna sôn falle fydd o'n cael llawdriniaeth, felly falle fydd o'n methu mynd at y garfan yn yr ha. Dwi'n meddwl, oherwydd y gyngrair mae o'n chwarae efo, falle mae gêm gyfeillgar ydy'r lle gorau, ond sgynna am amheuaeth. Pan mae Mullin yn mynd drwad ar y gôl geidwad, ti'n disgwyl iddo fo sgorio. Pan mae Mark Harris, neu Dan James, neu Tyler Roberts yn mynd drwad at y gôl geidwad, ti'n bron yn sicr fod nhw ddim yn mynd i sgorio, a dyna'r gwahaniaeth. A dwi'n meddwl bod hynny mae bod yn sgoriwr naturiol yn rhywbeth ti'n methu ddysgu, a dwi'n meddwl mae Mullin hefo fo yn amlwg yn naturiol. A dim ond un ffordd sy'n o ffeindio allan os wyt ti'n ddigon da, a dyna di rhoi gêm, a mae gêm gyfeillgar y bendant, felly mae bendant yn heiddi cap. Rwan, ymlaen â ni at y pwnc ola am heno, sef gêm dydd Sadwrn. So, da ni chwarae yn erbyn York City, maen nhw'n dod i lawr o Efrog, a maen nhw ddim wedi bod ar rediad arbennig o dda, maen nhw'n 19 yn y gyngrair, felly falle fod nhw eisiau pwyntiau i gadw i fyny yn y gyngrair. Ond dyma 3 canlyniad diddorol o'r tymor yma. Bromley dim, York City 3 yn Bromley, ac oedd hwnna ar Fawrth y 7th, ddim yn hir iawn yn ôl. Southend dim, York City 2 yn Southend, ac o hwnna'n fis Chwefror. A mae hwn yn un diddorol. Barnet dim, York City 5 yn mis Hydref. Felly mae York City wedi mynd i lefydd anodd a wedi cael canlyniadau da. Felly falle fydd o ddim cweit mor hawdd. Mae'r gêm Bromley bach yn anomaly yn dydi. Nath yr gol geidwad gael ei hel o'r cae, dwi'n meddwl yn do. A wedyn, nath y left back ddim mynd i'r gol yn rhywbeth o le. Dwi'n meddwl oedd y gêm 3-0 Bromley bach yn gam arweiniol al, sy'n ni'n deud. Wel, mae'n bosib iawn bod y Barnet 5 na hefyd, ond mae'n ddiddorol, maen nhw'n dim yn da. Maen nhw'n newydd gyda Dorking adre, gêm lwyth yn nhw, 2-1, a cyn hynny di'r rhediadau ddim wedi bod yn briliant, colli Altrincham 2 unwaith yn y troffi dymalia, unwaith yn y gyngrair, colli Dagenham 2-1 i ffwrdd, nathon ni gyda Dagenham o better i ddim yn reit gyfforddus, so dwi'n meddwl y ffordd mae Wrecsam yn chwarae adre. Dylen ni gyda nhw'n reit gyfforddus, ond wedi deud hynny, pethau sy'n poeni fi cyn gêm ydy, be mae'r pitch yn mynd i fod fel, achos diom di bod mewn cyflwr da iawn yn y cwpl o gemau dwytha. Da ni yn chwarae'n well ar geiau gwell, so ddim yn gwybod os ti'r cyflwr y cae bach o equaliser rhwng y ddau dîm, ond mae gêm yn erbyn York adre, dyle bod ni yn curo nhw'n eitha gyfforddus. Nathon ni, yn y gêm i ffwrdd, nathon ni sgorio yn munud ola, a wedyn nathon nhw lawr pen arall a sgorio, ie? Do. 2 gol mewn amser ychwanegol yn dod, felly. So maen nhw wedi gwneud reit da, dod i fyny nathon nhw tymor dwytha, maen nhw wedi gwneud reit da, mae'n hen glwb efo dipyn o fans, dwi'n siŵr bod nhw'n dod y dipyn efo nhw, so fydd yn atmosfer reit da yna. So, gan i weld, ond eitha hyderus, a dwi'n meddwl ani dros y 100 gol dy Sadwrn te. Na i ddeud hynny. Deud fawr. Wel. Be am y tîm, boys? Pwy sy'ch chi'n ddewis ar gyfer y gêm dy Sadwrn? Wel, mae yna sôn fod Tom O'Connor yn holliach. Mae yna sôn fod Elliot Lee yn holliach. A yn annisgwyl braidd, mae yna sôn fod Bryce Hosanna hefyd yn holliach. Felly, pwy da chi meddwl fydd yn chwarae?
Dwi'n meddwl neith o ddim dod o di Hayden ddim yn ôl eto na. Dwi'n meddwl neith o gadw'r un amddiffyn sydd wedi bod yn yr 2 dagyn dwytha. Di Barnett a Mendy ddim wedi gwneud lot yn wrong. Dwi'n licio Barnett o ran mynd ymlaen. Mae gen i fo groesiad eitha da. Diolch yn gwneud lot o gamgymeriadau ar y slip na wrthos dwytha, ond dwi'n meddwl neith o fynd am Tynnu Cliff Tozer, O'Connell. Y canol Cai, potentially neith o newid. Sy'n ni'n cadw Cannon i mewn, dwi'n meddwl. O'n i'n siarad wrthos dwytha. Oedd y cyfuniad o Jordan Davies a Cannon a Jones. Dyn nhw'n di chwarae fe gilydd, dwi'n meddwl na chdi'n. Jyst oedd yn gyfuniad newydd sbon wrthos dwytha. Sy'n ni'n cadw Cannon i fewn, sy'n ni'n dod o Luke Young i fewn, dwi'n meddwl. Nath o wneud, gael cyfgawr 20 munud, dylanwadol iawn o ddiwedd y gêm yn rhedeg ac yn dangos tempo bach yn uwch. Sy'n ni'n rhoi Lee mewn os di'n ffit, a Melyn Palmer, dwi'n meddwl. Sy'n ni'n mynd am. Ie, fe drai mangat ti nawr. Dwi'n siŵr beth mae Luke Young yn neud, ond da ni'n well efo fo yn y tîm na heb efo. Ie. Dwi'n diom yn chwaraewr da iawn i wylio. Mae'n gweithio mor galed. Dwi'n rhoi mis arno fo. Mae fel bod yn codi pawb arall. Mae rhaid i Elliot Lee ddod yn ôl, dwi'n meddwl. Mae Cannon yn chwaraewr mor daclus. Dwi'n meddwl, sy'n ni'n gadw o fewn, nes bod ti'n 100% bod O'Connor yn ffit. Ydy, dwi'n meddwl, mae'n debyg mae'r 3 chwaraewr gorau gadw Cais gen ni ydy Elliot Lee, Andy Cannon a Tom O'Connor. Tom O'Connor ddim cweit ddigon ffit eto, felly dwi'n meddwl fydd ar y fainc yn arbennig am fod o'n gallu cyfro y cemwyr hefyd. Ond swn i ddim yn synnu bydd Luke Young neu James Jones yn cadw le beth bynnag, achos mae angen bobl yn rhedeg ac yn gwneud y pethau, y gwaith caled, y stwff nasty, a dwi'n meddwl mae Luke Young di'r gorau wneud hynny ni. A hefyd mae gen fo andros a lot o assists. So dwi'n meddwl bod ail yn y gyngrair i Dallas sy'n newydd fynd i Chesterfield. Felly mae o'n cyfrannu lot bod o ddim yn... Mae Tom O'Connor yn edrych fel Rolls Royce pan mae'n chwarae, dydy, a mae Luke Young yn... fatha... Sy'n licio gweld O'Connor yn dod ar y cae, jyst i gael bach o funudau. Achos dwi'n meddwl, sy'n ni yn dechrau O'Connor, os oes efo'n hollol ffit, a rhwng Young a Cannon. Siwr o fod Young, diolch wedi gwneud lot yn wrong. A ti'n iawn, Al, dwi'n meddwl, da ni yn well tîm efo Young. A dyna ni diwedd y podlediad cyntaf i mewn i'r gôl. Felly, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau neu awgrymiadau ar gyfer y rhaglen nesaf, mi fyddan ni yn trafod yn arbennig cerddoriaeth orau i wrando ar y ffordd i gêm Wrecsam. So, gefe oedd i cartre fel arfer, neu os da chi fel y Cochion De Cymru yn treulio 2 awr yn y car yn mynd i gefe adre Wrecsam hefyd, pa ganeuon da chi'n licio gwrando arnyn nhw. Rhowch eich awgrymiadau i hashtag i mewn i'r gôl, a mi fyddan ni'n i trafod nhw yma wythnos nesaf, neu unrhyw gwestiwn da chi eisiau ni drafod, neu os da chi eisiau bod yn gyfrannwr eich hunain wrth gwrs. Diolch yn fawr am wrando, a gobeithio fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl yn y cae ras dydd Sadwrn.